Coba dengar aku di sini. Cobalah tengok dahan dan ranting, pohon dan kebun basah semua. Kemula kunci kening wani. Weh, panak bebayi cuy. Wah, terus nawang gening gitu nih tawang wakan gening Bali. Gening Bali? Wakan ajak Bali dong gening nu gitu Bali jo arumkan di dunia kan ya. Ya bucai. Nah coba nah gening Bali nah cinyautin. Nah, Hipidan zaman yukut ares. bajang leonang yo malon res. Yang jani zaman yukut pelajeng. Bajang mau celana sing mau kancing bah. Ini mau cing lusa nih. Dok tuang atau Nyenak sing nawang wa abo stres cibien ngajak wa pang stres. apa stres yang ci? Cibo nawang wa kan tim sukses salah satu kandidat. Oh, Sing man kandidat wa ngali kursi legislatif non. kursi apa bakatnya? Kursi roda bakat. Stres yo. Oh, gara-gara Tim sukses seplih masang baliho. dia masang baliho. Ya nak masang baliho kan sin jalan di perempat nih tim sukses wajah lek-lek di setro di tengah setro. Di itu masang baliho kan soro celuluk lihat nih gitu. Lihat begitu gengel atasnya. Jadi terpaksa biar wa bisnis Apa? bisnis sama go ibi kan cia jawab. Oh, Tukul sing bayaci sama kan wow. cingoren ye ceng yen cidot semagone yen sing manis do bayar gitu ci. Oh, Coba sing manis semagan dia. lek-lek malen no kilo. Yen malen sama go kan besek nah manis kan cek jok biar nesun. Oh kilo sama kan wah. Pang meraso doang ci. Cipang tawang wa batin ci bede gitu maksudnya. Wah na sing wah man sing badi. Apa? Wah na maling sama go ada wah. Melengah ci. Ibi kena karma palau. Apa? Ngamali bungan Jepun. Bungan Jepun. Udian ci bungan Jepun. Deng di selai tali jadi kilo. Jaga karung selai tali itu not. Ijo ci ngaling bungan Jepun. Sisin setro. Oh, Punya Jepun gede dan menek wow. Kebenang di setro tu ada cari. Begitu. Wah menek begitu biar menek wah ayo kan ke di dhuwur ada nak jawo ngeling jadwo. ni kan. Loh muani. Lu mau ni? Gak ngonah. Nih loh ngeling. Mas tolong saya nikahi saya sudah hamil 6 bulan gitu yo. Ini lo. Ini lo. Mencik kan? Ini lo wow. Ini mau ni kan? Ini muani kene saya tidak ada di. Berani sumpah terserah yang di atas gitu yo. Wah gentut di dhuwur gentut di bungan Jepun. Tersinggung wah. Begitu kan? Begitu biyen ngeling nih lo. Saya pokoknya ingin bunuh diri kalau saya tidak akan dinikahi. Pokoknya nikahi saya besok mas. Aku minta dengan hormat anak ini supaya tidak anak bebayi gitu yo. Ya. Begitu kan? Begitu Mas Saud Nimwani, saya tidak mau, saya punya istri. Bersumpah saya tidak berani akan menikahimu dek. Pokoknya terserah yang di atas gitu. Gentu wak di dhuwur gentu. Jak semut tembates wajak mau langsung wak jawab. Gini jawab. Nengeng matan wak letun liak. Ya punya Jepun ngereres wak nyungkling. Aduh berat. Tuh bekar mau palan wak neng. Tunas wak benyol. Apa nak ke puskesmas? Obat puskesmas kan muntungin. Apa? Puskesmas, pusing, kesliu, mas masuk angin. Apa aja ke puskesmas? Apa masuk angin yo? Wah nomor 3 man, bidan cekek sejana. Begitu? Woi, marwa agak sute colek ajit wa tamlas wa tadi. Adik gitu? Lek bidan nage nyolek jit wa berarti bolwak lama tuh. Weh nak cika sunde tuh. Bukan sunte mau colek na urin wa akin dadang wayan yan dogin colek ajit kita bangen nyening sama dacinya gitu. Ini kita melengah nih boy angkat ci belajarlah mendengarkan raos. Len munyi jaraos Len yen munyi
Yan munyi to munyin celeng, munyin sampi to munyi to. Yen raos Raso yang dasar munyi to raso yang. rasa yang Oh, yen ado nak memunyi berdasar ban raso to madana ngeraos. Pelajin to. Ang kecil lah, orang wa melajah sekian pelajin sekian mesanti mau kekawin tuh pelajin tuh di tu ada sesuluh. Tungujang isu santi ada suluh. Jumawana di lemari ada suluh. Suluh apa maksudnya itu kacau? Bah di lemah lengan artinya itu ada titi pengancan. Ubiin di kekawin misi titi. Segitu sih maksudnya artinya ada perlu dipelajari, perlu tuh menjadi panutan gitu maksudnya otak ci. Nul aja udah gini. Nangin cimung santi wah ngerti lah coba nih. Nah, kuat gelanak makarya subuh maro muruk mas santi dah. Wah ingoh bana, adik kita nak mas santi gelor cekan topeng gelor. Wah berpikir adik kita ken ya pirang akin SWW nih kita kan. Nyene SWW Sang yang widiwaso besingkat cing. Taran jeneng cia. Ayo nih, doratu saking lu, yang dong, bingung betaro, ngapain betaro di sanglah, ibu kabar nih, Engken di Google, engken kencing manis betaro, tadi kata biar nak ngemang coklat, biar nak ngemang manis sejak terus nih manis kan atur, kan di betaro kencing manis kali, terus apa kencing manis? Jelema lengan coba nih. Nah. Tinggal dah. Neng malu gini ngapu bang wajib pang muda yang dewayah dan muda. Bang den cerut tua pang masam kelecut. Nah. Burung Garuda pianaka dasar. Aing wawaning malik pisan. Wih, mekudes mengerti. Burung Garuda pinaka dasar. Aing burung Garuda pinaka dasar. Kalau gitu ngerti? Yang berat wah berpikir masih patuh mana sih bungkus. Nah. Pitulas bulu aneh ring kampet 17 bulu yang ada di kampit kanan dan kampit kiri. Aku atas bulu ring untat. Artinya telah gede-gede nak menjai. Wah sih ngerti untat. Apa mana untat? Masuk kau itu sih. Oh, untat sih nawang. Nawang burung Garuda. Nawang Di selang pikangnya ningkang burung Garuda tuh dikutus mau bulu tahu. kalau bedek mau bulu itu. Maksud cingken. Ian jumawa maru ningkang nak sama bulunya. Ini jelema beri kele jini. Weh yang cuma jitu sing burung Garuda apa kedes perit tuh no. Neng dia tuh arus Cina waktu lambang negara tuh 17 tuh adalah tanggal tuh tanggal 17 tuh Ian kudus bulu di ekor tuh 8 bulan tuh bulan Agustus tuh Ian tahun nih. bulu dada 45 Oke tuh 45 tuh. Oh berarti tiap bulu tuh ada artinya. Oh ini cingawak kan tiap bulu tuh ada artinya. Bulu tumbuh di mana-mana. Kegenik ji bulu nih. Mesti kan bisanya. Bulu tumbuh di mana-mana. Yo. Bulu tumbuh di kepala. Rambut. Bulu tumbuh di atas mata. Alis. Bulu tumbuh di atas mulut. Kumis. Bulu tumbuh di cungu. Bulun cungu. Bulu tumbuh di bawah mulut. Jenggot. Cik ini pok nih. Bulu tumbuh di
samping kuping alis. apa alis Apa? kales Oh, kales. alis Bulu tumudi nyonyo. ada nyonya mau bulu Nyonyo nak muani nyang bulu. bulu tumodi nyonya bulon nyonya Bulu tumo di kaki bulu kaki. bulu tumo di dada Bulu dada. bulu tumo Lah. Lah sing nung ning. bulu tumo di ajet Bulu najet. lah buat lah